Mangkin di sanggah penyangjan kan itu. Sira sanggah penyangjan. Ring sanggah penyangjan. Yang terakhir sudah. Gila, nama kan tuh? Apa biar kona sing ngiring-ngiring. Ayam kecokor nih, ayam kecokor, kecokor. Ayam kecokor, kecokor. Itu kan itu kecil tuh, kalau goreng-goreng. Iya, goreng-goreng. Kecil. Ada bencana ya, ada. Lalu ini yang mana? Dan itu ya. Daging papat kan? Nih. Mangkin adonan mangkin kénten. Dung. Dung kok. Anu, beji. Oh, niki kecap campur. Buat turun mic, eh, mic, eh, turun tu. Sira sang nampak mic. Eh, dah. Ini, ini, siapa? Mungkin penuntun, sirane nyunggi penuntun. Manik Galih. Punika acep pikayun ngedunang panca amerta sapunika. Yén sekanane sakadi mresihang majanten sakémaon. Patuekipun ngedunang panca. Ngiring alon-alon. Jajar dumun alat-alat. Anggané prasida punika lebur sanga Sampun puput punika siratan tirta ring toya. Ring toya ning bagi anggan biasa. Siratin taler adegan dumun, adegan ida Betari Manukali. Adegan ida. Ini. Siratin dumun adegan ida. Sampun puput, dabdaban jagi minsah. Ida siagayang piranti, pungkung mirah, sentiman. Sampun majanten, tunas Ratu Lingsir, ida minsah, ida mangkumo manten, kawitin saking putih dumun. Putih, nika putra minsah ketengan. Acepang ring pikayun, ngedunang panca amerta. Tingkahing nunas ring Ida Sang Hyang Iswara. Siki-siki dumun, Ratu. Siki-siki dumun, siki-siki dumun, Ratu. Tangané, Ratu. Niki gambar. Nika gambar. Segera. Raris kasorang punika saking Ida Betari Danu Ketua, Lucia. Ampang di kénten sedek, Ratu. Kayu. Punika muter paminsah ketengan masa punika. Kotak resek kosong. Raris manggihin pancora. Pancoran utama. Niki Ratu nak mriki. Oh, semua sarana upacara. Disucikan, ya, namanya masa nanti biar semuanya tersucikan. Tersucikan. Indayang. Sira mau nang niki ambil. Sira kang niki. Pun niki. Cingkih panggih mangkin. Oke, oke. Ya, nika ketis-ketis manten aku. Niki, niki, niki kan tanah nika ketis manten. Niki kena di, niki ngambil toya. Niki ngambil dikit, dikit, dikit. Di Pancor ngambil toya. Oh, ketisan. Ketisan tuh. Niki ngambil toya. Ralari sampun puput, punika malih kapakéling wiakti mapamit. Budal ngiringang Ida Betara Mangku Bali. Mayoga Widyadarini. Dados embun langit. Ida dadi pertiwi, pertiwi madasar toya. Raris siagayang menawi wénten pisupanglasti utawi aturan sané pacang kaaturan siagayang irika. Panedangin sari. Angayon tangguli katon. Satu, dua, tiga, ya, bener. Dua, iya, iya. Ke tengah aja nih, Kang. Siki. Duaning titiang rumasa duénang. Kaping kalih, titiang sareng angganing pamargi puniki dadosné purun ngaturang menawi panuwagata. Kaping ajeng, prarapan angayu bagia dumugi sinareng sami ngamanggih karahayuan. Duaning sapunika ngiring sareng sami sulang pikayun ajebos ngrastiti bakti ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih Ratu, kaping ajeng Ratu Lingsir ring Puri Kediri saha wanaka puri lanang istri punika taler ring sang pacang nangun karya, lugrayang pisan titiang puniki sareng ruénang dadosné purun titiang ngénterang ngoregang sajeroning pamargi, malih pisan duaning rumasa ruénang sapunika wedangan. Nglantur raris akidik aturan titiang ring pangawit sampun kamargiang inggih punika ét acara nginsah lan nedek manik galih sané sampun taler uningan titiang matetujon ngruruh kadéwatan nedunang panca indra dunia sapunika. Antuk ét pamargi. Nah, ring paletan rahina makadi mangkin, puniki sapisanan Ratu Mangku sampun ngawit pamargi taler, inggih punika pacang nyuciang lingga linggih adegan Ida Betara. Sujatinipun puniki lunga ka beji lan sapunika. Duaning niki protap, niki pamargi mubeng. Iriki malih jebos ring pepanggungan. Nah, yatana makadi Ida Sang Hyang Gangga Déwi malarapan nunas jejaton toyan Ida, sakémaon secara prosesi tetep mamargi sakadi lunga ka beji sané asli, jeton nggih. Niki ngrereh dana sapunika duaning protap. Nah, niki ring sajeroning acara asiki ring sekala ring karma kanda majanten sampun nyuciang prabawa lingga linggih Ida Betara uparengga sami. Sakémaon tetuekipun sujatinnyané wantah nyuciang pikayun nunas ring Ida Betara, Sang Hyang Gangga Déwi, Sang Hyang Arijati. Samué karya punika taler semeton titiang niki ring puri mangda prasida nyuciang pikayun jagi nangun karya. Inggih punika malapas lan macaru resigana. Punika tetueknyané ring sekala punika daksina linggih kasucian, sujatinipun daksina ring sarira sané kasucian. Punika sujatin tetujon mangda prasida sajeroning pamargi panyucian linggih Ida Betara puniki kasanggra antuk pikayun sané suci nirmala. Pun sapunika, anika gedé dumun, malih jebos disambut puput Ida Mangku pacang ngutpeti makadi lingga linggih Ida Betara antuk parhyangan Ida, pacang nglanturang pamargi silih asih irika nemuang adegan Ida Lami waktu ngungsiran pacang ketunggalan, disampun ketunggalan wau raris parisuda sampun puput irika mawali Ida Betara sampun maraga suci pacang kalinggihan ring balé pagenian sané wénten ring Mrajan. Anut parikrama nganti patut kaping tiga irika, sajeroning nyanggra pamargi pasucian puniki, malih jebos pacang kaédang pamargian. Sampun malinggih ring balé pagenian, pacaruan resigana lan panglapasan mrajan. Sapunika nggih. Niki malih jebos, malih titiang tunas pamargi pamekas istri-istri jagi nyarengin pamargian pabersihan lan sejangkep pun. Sapunika dumun mangda pungkikane, pangantur pamargi, tunas niki mangdane sareng sami nincapang pikayun sareng-sareng malih jebos pamargi. Inggih puput titiang nuwun atur titiang, ngiring sareng-sareng pacang nyanggra pamargi banget rahina makadi mangkin. Inggih Ratu Mangku durus Ida ngawitin pamargi pangutpeti. Punika uningan wénten label, yang wénten pikir kami. Malih jebos ketakianin. Mangda uning tentang tukang kita sendiri. Dulu, dulu, ngalih dulu, mereka pang bergeser. Kita memiliki semacam itu, itu ada aja. Tenang, tenang. Itu. Dulu, dulu, nanti, nanti. Nah, itu buat penonton tuh, kan. Nah, itu, tuh. Ngiring mamargi, nika pindayang dane lima beji pada pasucian. Nika jagi sujati dumun, Ratu Lanang, anggarin kita juga. Nggih, sareng jebos. Mari jebos, cek. Ini kala raksa lagi. Nah, ini juga. Kala raksa. Semua sekarang tubuh kanan. Cek, cek, delapan tubuh kanan. Ini kala raksa, kala. Satu, dua, tiga. Itu harus keturunan bukan ulang, itu ulang. Kurangnya juga. Lebih dong, Agung. Biasa. Diambung konten. Langsung. Di tulang apa dulang tu? Inang pikayun pacang lunga ka beji. Alon-alon. Alon-alon manten. Ngiring, alon-alon. Benang, Bu. Becinya di sini. Dados Niki dina sampun rauh ring beji nggih. Hasil karya saking Kayaknya perlu kursi dengan sini. Siram mangkin atuh. Saking kemulan tuh, tuh. Ini kan cukur nih kami. Kan nyiraman. Inggih, sané mangkin masrana antuk sekar petak, katur ring Ida Sang Hyang Siwa Aditya, durus punggahan. Oh, pisan. Yang ke depan tuh. Dan benar kan? Pun, pun, pun. Pun. Tapi, oke. Biasa, biasa. Kan, Kak, kan. Kerajaan dulu. Oke, oke, biasa. Sampun, sampun. Oh, nyala penonton di kampung kena sampingnya, di bawahnya. Bébék ayam. Pangrebodan atuh, atuh mangku pangrebodan. Pangrebodan, bodan. Bisa tutup, tutup atuh. Alis gedé. Alis gedé, alis gedé. Masuk. Kajaba sampun puput. Kajaba. Ada, ada, ada. Ini tinggal nyambut, nyambut. Sané sampun puput riki kajaba raris. Sampun puput mrika mriki, ring Suku Karang, kadi wau. Surya. Orang ring Caru, ring Merajan. Wau puput pamargi kénten. Tetap ini ya, di kayunya. Kawitin saking Kemulan, Ratu. Kemulan, Kemulan dulu. Kemulan, Kemulan. Kemulan, Taksu, Alur. Baru, sampun puput, jenengan keluar. Iya dulu, susah nih. Ingat list pemakuan. Kan simbolis nonton, kan? Turah, turah, turah niki. Turah, turah. Siagang kali, wénten kali. Tadi depan kan? Di depan tuh. Oh, niki, niki kali. Halo. Sané makta pemakuan. Nggih. Sampun, sampun ring Kemulan untuk. Mangkin tunggu. Pinaka cihna nguripan makadi piranti parhyangan asapunika, mangda prasida mawali maurip. Angka siagaan untuk sekar semenika. Tirta anut bunga saru. Bagian punika. Siratan tirta anut. Mancawana tengah barubur. Aku tuh sang Lanturan mangkin, Yayat. Sang tawang. Tuh tawang. Nggih, nggih, tenang dap-dap. Oke, oke. Ayo, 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 ayo. Yang main dulu. Kita ambil deh, biasa ngomong. Ini kalau sing ada kéné. Sira waktu di baru niki. Tenaga malih, tenaga istri, siapin anggan-anggané antuk sekar lan dupa. Awitin irika ring Sanggar Surya. Ngiring sareng kawitin dadi ngayah ring Sanggar Surya. Wénten siki ngayah irika. Sampun? Durus kawitin. Ayah. Ring ayapan-ayapan pelinggih niki ring ajeng. Ayapan, ayapan ring suang-suang pelinggih, wénten ngangganin taler ayapan iriki ring ajeng. Sané pacang nyunggi raris nunas pamarisuda. Ngranjing mriki ring ajeng, ujar para putra wau malinggih ring palinggih soang-soang sapunika. Nggih, niki rantun kajaba dados alon-alon. Andika jantos dumun jebos kari nedonan. Sampun prapta. Ngiring lanturang pamargi kajaba élingan alon-alon. Nika pacang murwa daksina ring pepanggungan. Pinaka cihna Ida mamenak Ring Ida Betara Maraga Sang Hyang Catur Lokapala. Dasan pelinggih. Durus mamargi mider tengen. Kanan. Mangkin nguni, asapunika ring Ida Sang Hyang Catur Lokapala. Jagi ranjing ring mrajan, mungguh kémaon alon-alon. Ping tiga, sampun kénten linggihang Ida Betara ring yoga suang-suang. Raga putu. Hyang Wiswakarma Jaba, raris jaba. Tiga, satu, kiri. Palinggih. Lah, lupa nih, kalau tangan terus. Aduh, pun. Pun. Wangennya di depan. Wangen depan kurang ya, balik lagi ya, itu dah. Puput, lanturang mapiranti kuangi. Yang di situ, yang waktu itu, ya. Dari sini aja. Sudah jam 1, Mam. Mam. Dumun, dumun, oh. Daging dupa, margiang raris parikrama. Asap, asap tuh. Ada asap tuh. Pun tatak mangkin tangan. Mangkin aku antosan dengan sini nyen kari ngambil. Tumpuk tangannya. Telan, telan semua. Telan. Wek, wek, emang ke. Nasi bangka. Tipat. Wangennya ditung. Ini bokoran daunnya. Nih. Nah, yun tuh mau niki. Nah, sad rasa, mulai saat ini nawang rasa manis pahit pakel.